Tuloy iti damdamag tamog iti programa tayo IFM News. Hindi man naman dati detalye apo may panggep ti lalaki iti San Nicolas, Ilocos Norte. Natiliw ka no apo may panggep iti statutory rape. Panagrames manen naman teman ti detalye. May naigpelang kadating nga report manipod iti PNP San Nicolas. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Kaskas rekadamag, Idol Lawrence kamen. Yes, Idol Bernard, natiliw iti may sa alalaki iti barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Babae iti bileg ti warrant of arrest iti kaso at 2 counts iti statutory rape, attempted rape, ken act of lasciviousness. Namuan at lalaki ket provincial top 6 most wanted person ken ti nangiserbi ti warrant of arrest ket dagiti kameng ti PNP San Nicolas, RIU, RID Pro 1, PIU 101st PMFC, RMFB 1 ken Ilocos Norte Marpsta. Basar ti report ket narekomendaran ti akusado iti piyansa nga gatad ti 200,000 pesos iti kada counts ti statutory rape, 200,000 pesos para iti attempted rape ken 180 pesos para iti act of lasciviousness. Ti akusado ket adan iti kustudiyar ti PNP. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.